أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. سورة الحجرات. بسم الله الرحمن الرحيم. كما بينغا تمونتي الله على فارو كما كندان دي على مفعول بهم قنوندي أما كندان دي هي سوى الله كاني على فارين كاني واتقوا الله كان الله يدي إن الله سميع عليم. باوني الله نمكاني أغاديغا موندا تواني غادي تاغان نيوما كوني جيكونو يا الله على مؤمنون جيكوندي تاي إيغا فارنغول نيالي ماغنو مغوبي ديروندي هروماندي قوروندي إما هي سوسو كاندا الله كاني أفارن كاني ميرو فارنغنا تردومي إما ترا كاني إنيا حليا أواكي سوسو كما كيتي هيسوا الله غلنغه هي أفارن غلنغه هي جلا غدينا كي شريانوما. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. كما بينوا تموني تي الله دي فارنغا كما غنونتيغا كما غنونغرغي النبي نيمن قنن كما أننا النبي قلي أن مغا قلتي توكي من مغا قننتيغا كما غما غاي ميغا ميغلي مغبي أغام بانغرات الشفنغا كما غاي يغونغا بانغيني يغون دانغاني مغبي كانوي أغاقول لكم مغا داغا بونو na togo agaganta tuinitai. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. سروبي نغي غنون ينقندني ما سروبي نغي غنون مغا ينقنا Allah faren bangenga igana digalle magunu igana asefalle magunu igi ganu yankandini kunyani soro Allah gadi sondomu qalasindi Allah kanne dangane لهم مغفرة وأجر عظيم. akun dangane qafariyenga aro baraje agoregan. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. سروبين غاغان غانغونو يغان قلي جلي كاغون يغادو كومبوم بالي كون فوغابونتا هواتو انتفا من جيكونتيا. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. أغانيكو إيغا sabari manga daga bukatiya kenna ya fosire dan dinanta igan gangunu ankon poko halle gundun ko yego alle waqatiya iga kama ya muhammadu buka toy Allah aya ke yankandi aga kundi menwa kubeni gangunu gelu kompo ko halle enta hifamu igan chabariya manyi mega bukatiya kenna ya fosire dan dinanta ke khirni moy. والله غفور رحيم. الله ني غفرنا لنا الله ني هنا. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. سروبينو غاتموندي
gelli fasiri gana daga kunga tigibare yegoyi qasabati kamaga jewa galle ke utu hilalla kanuye yagamma daga soro kita ti semunta kunga aga galla garni honkam maga gara kenya nimisintoyi alla wanya marndiniya ti sabatiye fasirin qibarendi agana digame koda allan kannana gahe har silami nyagani maga jewo kitinta digame kei maga autuhila agala nya garai magana nya futunda nai kiani hoga beda ko gele tafsir ndano nga nandiki aya yanka igo ala togonni ali walidu bun uqibata bun abi mu'ayt alla faran naqi salawatullahi wa salamuhu alayhi nan tandaga soro yugo wa jakallaga bani mustalaq akenga daga ketaro soro yugo ga kinye killenga dingira yugo akanu awsa sagerni tisasa ke alla faran naqi kata soro kubirni ibaraja kankinni idi gajay me awa faran kusa butukiyari nanti mogon surondini inda ga kun suro gaja ken nogon di kunqa faran amanga agara sirbe haikati ya get ken galere iti faran tanina sorin ani ni huwa hagari kati farenga o gibarendi agama sirbe tikatoi i meni jakanka muame nalle faran kam e faran tu kundoga ida senen kai katanga ambaraja kankini antin to imara na gaja ati kema sere mengal ken yigo ga kutandi tiya ike idaga baya ke kusa yanka nanti fasirin na ga tire bare yigo kasabati ya ila halaga yanka ke yigo akibarani akitenke ni amunya fologon tanyani oga to ho ni fasiya telongonte he agana khibare ko o ma jiwawut arawa yini ragaranya ko ma haga hutuni golle kediya on tabari ya ila واعلموا أن فيكم رسول الله أغانا تودي نانتا الله فارنغا غادي الله فارنغا غادي منا غاني أغانا درو أغانا نجيكو كاباي أغانا نقاي أنيا مريندا فاريك أنا غا مسلحانتو أم بنني أغا كمدينة غيمي لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان kifare ki ganya gadiga men laga naga gadiga me ke batta ho gabe dige lihinga su genjin ganya gadi anya gata agani rono tampen la'anitum genjin agani tampenya qalla hayde ada mu'mina gun qalindi katta gai ada laga na yamba aga yonki aga sonde mun khati awgara sirondi aga sonde mundi ada qoninde nya katta gai kafiragu alo fasiqagu ala lankute ala kafira ke qonni ka tagay ado fasirago kenya hay junubu khoronga kute ke gani junubu tugunnu awa kun kama nuani kandan to ngalla gadi kanda وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون أقول إن كاتاي كافر أغنى على جنب خورو دو جنب تغنو كواني كاندان تنغاول فضلا من الله ونعمه كي كندو كي كوي بي الله غرا كينا غاي فسان تاغنيني نانغري الله نقونا أرون نيما نانغري الله والله عليم حكيم الله نتوانا نيا سيربي رو كاندا ينغان قوا أوا كاندانا سيربي سانكو ينغان قوا أوا كان قسانكوني حكيم نيني هينتوانا نيني مكيتانا نيني أدقا موندي أقول لوندي أصرياندي آلا كتوندي وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما قال لي جمانو في اللي غناني مؤمنين كودي
igana me gaja qala suluhun dabari kumpilli naga فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله gella ganai jamanu kuhili barambiya gana bagu na nyare banenga agana jaman gaja kibi ga bakka ga yadene banen kamma ma ganda ga sage katse Allah hinga فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا gella gana sage katta Allah hinga keta qala suluhum muruna dabari hilina gati telengoye agana ntelengo de إن الله يحب المقسطين bawani Allah awa telengon to munda soronna ga kubiru ga telengon soronna ga ikitundi Allah subhanahu wa ta'ala awatini gari nyamar ndana gani tisuluhu nga masuro nindenga jamanu hidina ga gana gaja hara Kenya koere ala jamanu ku hidli gana gaja misilimo adi sugiri mu'minunga kappa gajangen payina Bukhari da dalle nyati ki aya ado Bukhari tana nanti sirran tabaka mu'mina woni ti Allah kutei halallan kutei ngana qoromo wa Allah tabaka mu'mina woni aho timmantella ibakanga karanti mu'mini hatanga do kenga silaminu hilli hay mu'minu hilli gaza bana nyamba go banenga Allah haga illa gari ni sugiri ya mu'minu nyai kenga koyni namba ko mu'mininga o watu kenni junubunya kemmanya o mayante silama gonde kama akaman bugu silama gonde tikenga wa hala ganai igati aya ke yan kayankin sababunni igati annabi dangane kota yigoyi angal Abdullah ibn Ubay ibn Salul munafiq ko qisse angal likatai annabi daga kata kenga annabi shitu farenye silami ko kadaga igati no annabi batenga bo biran bi annabi ga kinya Abdullah ya ati annabi dangane la to bakinga wallahi andan ke fare ati mendin toro sere yigoti gelim annan konga ati wallahi Allah fareke afareke baga kama ati menye lingontan kentimen kembe nga soro butu Abdullah ibn Ubay dangani awa soro kunnanti ke diga be magem soro yugo ga butu manna ki ke ga dangani idame sampati tuhununga aro itigingunga bo ati ki aya ke yankaro Kenya bo nanti mu'minu hilli jamanu hilli ganai gelle mu'minu nga igara megaja qala suluhun dabari naga agana ntelengo naga gelle bane kibe ga yade bane kama agana yaranteke agasuran ko huna Kenya gaja magan sake kata Allah hinga agana sake kata Allah hinga keda qala suluhun murina agana ntelengo Allah ni huwai awatelengo tayemu munda إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم mu'minun kum bayde aginu nyani mu'minin ken suni aginu e dinande komi hadisa ngara ko islami anga ginyani maga toya maga kini kata halakinta hiya mahobe anga toga to qadi maga awara ken maga ama ho sahanten da gadi na Allah komende mandendi madama komengi ya ginde mandendi boya Allah hagara ko mu'minun nga aginu wani innamani adatu hasrinya balagan toron bange ago mu'mina agonga gagu ama ana dambe ni me agon kane agana islam ago makahi bawni ala ntanna halaga korat kileswa anga ringa na isere muslimehe kakedi islam nyai aga me ni qalarai masalli kali ando kiya gagu kiya anjindina tando kebega saren pa benga dina kanta kapai ana Kenya koini ati mu'minunu yani aginu wale qala suluhun dabari aga aginu kunaga kubinuga gaja واتقوا الله لعلكم ترحمون قكنا لي أغاهن شوري كل أغاكو إن أغاني من أغاهن يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء
عسى أن يكن خيرا منهن sorobe nuga tongondi igum maga soyige ligwa la nahiya qawmun yere igunya igum maga soyi gelime nyigu araba nyana iga soyini kubenu impasangunti ya alla na kunga yagarum maga soyi geli yagaruwa araba nyana iga soyini kubenu a kembere igam pasi alla na kunga de keni kabani ya tolenta umma na negu soronga na tolenta unda bartiya amade halise no gondi dundera ko ngani hobe iranchiru ronde he tuhusiru ronde fe dundera ko ni na to muncha gandia a hakati anda kon khanta dungene dundera ko ni kyaro na negu soro khamtu nas aya ke ga hayro kenya tolenta on ne kenya mene ati maga kenda bari ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب كما غاي مليبو اللمس ولا همس كما غاي مليبو أغمى غمخري تيتو برونغا كي فريغو كي الله غنكي أي كما غمخر تكوا كما غاكينيا بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان تغم بنو فاسقا غنغني كينا مؤمن أغم بالله أغو تغبرو كوني مؤمن أغم ليم بالله كيني فاسقا غنيا ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون سربي ما توبي بكا كيدي كون كما نواني دو توانا مرو نيانغوندانو يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم كما بينوغا تموندي تي الله دي فارنغا قلاتو فوغا بي جلي جيكي باوني جيكي نيغو جنوب نياني دي ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا قنا مي تشنچولا مي تشنچولا نندي ماني aba jasus nandaga sere mpi bure muru debe eba bitendi huibe nuga amaga bitendi fo bure nandaga kunya meru kayini tajassu amaga kenda bari aga yogon na maga gali yogon maganchehe أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه يالا غبانا بيا موندا إني أغين تشيني غاهولي أنغا أغين فولي ناتشين غرانغولي تايغا أغانا كيم خوني حقلا سيريا إبيا سودا كيم خوني وما غانتين ديان قهيغو كيم يامني واتقوا الله قاكنا اللي إن الله تواب رحيم باوني الله تubura gana qore nyani hinna na nyani ke ayaga Allah hagada mu'minun kaba jikki gabe jikke ke ani tuhuma aro nanto soron jambana nandagi sekke muru bitendi awa ati kenni huwa mu'minu golle hadisi an qara ko ngaga gongono jikke nda simmade ngera simmana kundwade ke hayre ani masalan juko garante kamaga me chonchola kamaga me hasidago kamaga me khuni kamaga ga halle koy me ke yen nan butume banam ando sereke be butuntenga me aga gana gem ho ni karaje ko ni kapallema aganya ya Allah komo aga sunni aghinwa atajasus hoga be ni na kono hibule nyadi al jasus andaga debe masere andaga sekere mu bitenda ko bre qatahassus kempo gabe nyana قير نيري كي هراغني مي هل التحاسس يواكو إيانيانا هو بولينا تجسس كي غاغدي عاكوني هو سيران قينغو قاكم مغابو أو زايداكو نانتي التجسس جاغاندي نيني هو مغا التحاسس كن نانترينكي كاتا سروم مسالا إنتا موندان ناقوني إنتا موندان أني مسالا كيمكو با كيدا ديفرانس دينغا نانتي التجسس
na fo muru na erserse manganda kita atahassusu na soro masalan teringa inta mundan na teringa mana daga sigi holla kunga magana ya tale huwai alla ga aganta atoro imbe gantali ana daga sigi nugu alla ga diga mu teringa akenda tahassusu nyakiyai ahalla alla tigadi kama me maganche kabandenya haygali maganche hendem maga sariana na fasali kengi faranga salawatullahi wa salamuhu alayhi igaratin negatin man ghiba man maganche hende atanna ankonge anga ringa ti hobe ga khunno e anna hoka halle kebe ga dam ga dikai kiyani maganche hende iti faren dangani agana inga kebe ko na ga yaga iyati agana anga kebe ko na ga anda maganche hemene kagana yanga kebe ko na anta imme anda gariya shitaita kebe ti maganche hende yo jikku kebe aganta munda ankoni agana mga ga torono de na kota halle kiyani maganche hende ken paramtanyani tutuwanon cuma agemme inta hoho takemba kan maganche hende aganta hobe musula hangari nanti hobe sariandi nanti honta kem maganche hende nga kelli komi sariangunga yaba jogi endo telengondinde a kati hadisungumunga kono ke tangandenga amanya ke mungunwa ke awu ke lagarenga anya kundu bona ke ko tuwagun kara mangana gara serei fanna yego rantatu katanda gara katiyai katinta ke kitabe tude katinta ke fanna tude katiya ke dan manere gelangara kutu ndugudun kulla ko isu yo sadi amma horo kuma an cehende bawni farenga salawatullahi wassalamu alayhi serei go gara kam ken serebure atika dunga dangani bis aqul ashira haban kam andun kenga bono aga ko kebe on kulla wa sorokuda ado fatima bint qais radiyallahu anha muawiya da muru yagunga ada abul jahl ba gari farentin kuygu hididi muru farenta dangani muawiya fasuluk ko qaranyande ya goden tama ho tama abul jahmi fala yadaw la asahu an atiqihi fala yadaw asahu an atiqihi andak man baki ganenga hasalu hillakenga ida garin katinia makiha ay aterniya o kesura yana kinaya nga garin katunde maga ma safari maga bo kembere kugum kuri melu gana yesu honta kuma ganche hendenga serera mundi do serenkahi anken tagalle manyeni mamma remeni adagan tirndai bona mundi dan kahiya anga hobu be tanga lako honta kuma يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا سربي نغتموني وكودا غتغا جلي إيغوباني aro yagarin bane kunya hay adam aro hawa aro raganya shuuba fatahatanto kello gonta qabila nga kuwallini qabila mbaka shuubu kiyadi qabila kiyga fasailu nari kendi aro hollaqu aba inati yaba sha'abu ke amufradun ke nga jamani shuub aba masala arabu kubarin sha'ab turkini kun sha'ab ogo hombini sha'ab arabu nga hollaqu li kem mo wanu da ga taga hatantu aro qabilanu lam ta'lil kuru agana metu katil dambenni kiya ho na sai kati qabilanga wana tolle ma gonanya anke mbaka kwari qima ga taga kunnan ta ganga sumede ama ranke niata agana metuwa كي قبلانك إن أكرمكم عند الله أتقاكم أغاسو فودري أفعل تفضيل كي بيغان درا غسوا أغام بسان تغسوا الله كن نقوم كن أغسوا الله كنانا كي بيغان مفوغان الله كنانا إذا ما كان لنا فتانا الله كن بانيندي أم بسان غيري إن الله عليم خبير الله نتوانا قد تقوم دران تهينو خبير كينيا
قالت الأعراب آمنا gundun kantaga nonti oku tongondi قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم annanti dangani sila oro silama gundi annanti qati o silama qa mu'mina gunke maro aga sondo mundi hilalla وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا gellaga gani yalla diga men battara fare allah ntaga ndaga sini gellaga gollun tugadenga honne suwa إن الله غفور رحيم allah ni qafarna na qore hinna na derenyani إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله mu'miniti mantonni soronya iga tongoni ti allah ado ta farenga sage maga sika igara tongoni tagadi farenga mo bi sika maga di sondo mundi kempalle ado ila jahadu nya na gajange nya ke dina litina burunga di yonkinu allah killende أولئك هم الصادقون kuka manu ani tongundo imumina gunti قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض Allah antida yala kunyana Allah tuindini ba taga jinana na to Allah na fontu aga kampaton nogondi ala fontu aga ngiyekedi والله بكل شيء عليم Allah kenni tuwana yeti hohoy يمنون عليك أن أسلموا ya waratinde nyanan kamma nanti kullu silama gundi قل لا تمنوا علي إسلامكم ti dangani kamaga waratinde nyinke kamma aga silama ko ke gundun ko ani kun kai iga to ni kata farenga kuranga ja hukumanga ja ogro silama gundi ya Allah ti ai kama ay akida ti kamaga kana ke waratinde kamaga nyinke kamma nan dagaro silama na nyinke wartiti kenga kenna ansa na kata ga meyo بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين awara Allah an qawana waratinde nyaga kamma aga daga kanda kata mu'mina gunga gelli aga nya tonguntui aga gimnende gon إن الله يعلم غيب السماوات والأرض Allah tuini kampaton po hugunten deng yen po fugunten Allah والله بصير بما تعملون Allah ning Allah na yiti fobi aga gollini جزاكم الله خير